Masafu osiyanasiyana popeza uno ndi usiku wosakhala bwino, usiku umene achibale anzawo anthu amene anamwalirawo asonkhana pano ndithu kulandira matupi amenewa amene adamwalira pa ngozi imene idachitika masiku apitawa m'dziko la Zimbabwe. Anthu amene amachokera m'dziko la South Africa pamene amabwera m'dziko muno komano atafika m'dziko la Zimbabwe basi imene adakwera idachita ngozi. Choncho matupi amenewa analipo okwana 17 komano 15 mwa iwo ndi Malawi. Choncho matupi amene tamvesedwa amene akhala kufika malo ano ndi matupi okwana 15. Choncho ni nthawi yowawisa kwambiri kwa achibale anthu osiyanasiyana amene afika malo ano amene sangakwanitse kuzigwira popeza ni nyengo yowawisa. Timacheza ndi ena mwa anthu amene asonkhana pano. Ena amanena kuti achimwene awo amwalira, ena amanena kuti bambo awo, ena amafotokoza apo kuti alamu awo ndi anthu osiyanasiyana amene afika malo ano kulandira matupi amenewa. Choncho mmene mwina mukumvera pansipo komanso mwina kuona mchithunzi mwanumo galimoto zimene zikufika malo ano pamene akuluakulu a boma monganso mosogoleredwa ndi wachitika mlembi wamkulu wa boma amene ndi Stuart Ligomeka akhale akulandira matupi amenewa. Komanso pali mkulu wa bungwe lija la Dodma amene ndi Wilson Molen, palinso mfumu ya mzinda wa Blantyre amene asonkhana malo ano. Choncho ndi nthawi yowawisa kwambiri, nthawi ndithu imene achibale sangakwanise ndithu kudzigwira, nthawi imene anthu amenewa ndithu abwera pano mwachisoni, imene mwina mukuonera monse muchithunzimo anthu amenewa asonkhana malo ano. Chimene chichitika nchakuti pakhale mwambo pang'ono, mwambo umene ndi wa maliro, kenako akhale akupereka matupi amenewa kwa achibale kuti apite nawo malo osiyanasiyana. Ena timacheza nawo makamba zoti apita kwa Vumbwe, ena makamba kuti apita ku Zimba zimene boma la thandizapo pa nkhani ya mayendedwe. Ndi mzanga Daniel Zimba amene tinayi limodzi madzulo ano. Dani timakamba kuti tudikirira kuti galimoto zimene zifike malo ano, zikuoneka kuti galimoto zafikadi. Pakadali pano tikhoza kutsimikiza kuti galimoto zafika ndithu zimene zanyamula matupi a anzathu amene atisiya pa ngozi imene achitika ku Zimbabwe. Ndithu mmene afikira magalimoto pano tikuona ndithu kuti ndi mwambo wonena kuti ngati dziko tonse zovuta zimene zizakhudza dziko lonse la Malawi. Chifukwa tukamba pano ndikuti tikuona ndi pali mwambo wonena kuti anzathu achitetezo ndi amene akulandira matupi amenewa, pamenenso achibale osiyanasiyana ochulukirapo afika pamalo pano kuti adzalandire matupi a abale awo, anzawo, komanso ngakhale anzathu ngati Amalawi anzathu ngati dziko. So ndi mwambo ndithu umene ukuchitika pakadali pano, koma ndi chisoni paliponse mmene mukumvera mu background zinthu zovuta kwambiri kuzimvetsa kuchilandira kwake kuti abale athu tinali nawo tasowana nawo nthawi yayitali, kenaka pamene timayembekeza kuti mwina tikhoza kuwaona pa njira kuti amwalira. Zosakhala bwino mzanga Isaac. Ndiso ndi mzanga Alik Ponje amene alipo panonso. Mwina Alik waona zotani amene afikira pano? Well, nkhani yaikulu ndi yomweyi kuti ndi nkhani yachisoni imene yakuta malo ano kuti pali chisoni, pali zimene anthu akumva, kulira, kudandaula, kuyankhula achibale anthu amene ataya miyoyo yawo. Ndi nkhani yomvetsa chisoni makamaka tikamaona panopa kuti kwamba kuchitika zinthu zosiyanasiyana, mwina makofini akutsitsidwa magalimoto. Imakhala nyengo yomvetsa chisoni pamene timanena kuti zikukhala ngati reality mukakhoti mwina matupi sanabwere kapena lipatali kwa mwamba kuonano kuti makofini zili ngati mmene umachitikira mwambo wa maliro, kuti kofini ija imadzakhala ngati chithunzithunzi kapena chizindikiro choti iya abale athu aja kulibe. Ndi mmene zikukhala pano mutati muone kumambiro kuja kumakhala ndithu ngati pang'ono kusisima kwa panopa, ndi mmene zamba kubwera reality ija kubwera kuti zinthu zizinzoonadi. So ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kuti zachitika, koma ndi mmene zimakhala ndi moyo umayamba ndi kutha pena pake. Mwina kwa anthu amene sakumvesa bwinobwino kapena sakudziwa bwinobwino chimene chinachitika, mwina ngozi imeneyi kwenikweni zinakhala bwanji?
inali ngozi mmene ingachitikire ngozi inali yonse pansewu. Ma report amene tidalandira komanso uthenga ochokera ku nduna wa ubale wa dziko lino ndi maiko ena unali kuti ngozi imodzi idachitika ku Zimbabwe, ina komwe ku South Africa fandi ngozi ziwiri. So kumeneko zinakhala ngati gamoto imene mayendera basi pansewu pamakhala zina zosiyana-siyana. Nthawi zambiri timaona kuti ngozi mwina ikachitika osakamba zambiri kuti walakwitsa ndi ndani kufikira kafukufuku atachitika, koma ndi anthu oti ndithu amayenda ndithu kuti akubwerera kumudzi. Zinthu zovuta kwambiri. Ena of course pompa data ya miyoyo, ena iye adapulumuka anafikanso ali kwathu konkuno. Koma ndimene zimakhalira naona olokomwe ku Zimbabwe 14 angasanza atha ku Zimbabwe anatithandiza kwambiri kuti samalira amene avulala komanso amene atisiya. Ndimaona ndithu komwe amajambula even ngakhala anzathu atolankhana ku Zimbabwe kuona ndithu tima coffin tina ting'ono tana zomvetsa chisoni zoti kamwana kachepere kata moyo pangozi. Koma ndimene zimakhala ngozi simasankha mmene zimakhala zizonse zokhudza maliro, kulibe zoti ayamba uyu kapena adzapita uyu, koma ayi ndithu zachitika Mulungu mwini wake mmene adazikonzera. Ndeti timamva chokera kwa anzathu a ministry amakamba kuti anthu omwalira analipo 17 komano amalawi ndi okwana 15. Mwina ukamaona anthu 15 kumwalira pa ngozi imodzi ndi chipinjo chotani chimene chasiyidwa mwina kumabanja amenewo? Nthawi zambiri komanso tingonena kuti nthawi zonse pakachitika maliro kapena munthu akataya moyo, makamakaso ndinenenso kuti maliro a ngozi ndosiyana nako ndi maliro amatenda. Of course zonse ndi imfa, kwapenabe mmadzati beyayi mwina ikakhala kuti imfa yobwera foti munthu amadwala panali matenda pang'ono anthu makhoti mmalimba mtima, komanso mwina mmakonzekera ziwiri zitatu kuti ayi chilichonse chikhoza kuchitika. So pamakhala zinga, koma maliro a ngozi ndachoti angochitika anthu simudakonzekere chilichonse, anthu simmayembekezera china chilichonse. Ngati mwina kuli ana ku nyumba, kuli kandi mayi kandi bambo kandi makolo, zimakhoti zachitika ndi zimangobwera pakamodzi. Ziya zoti anthu ambiri osatiso anthu aliyense samamvetsa bwinobwino. So kwa tara miyoyo ya anthu 15 amalawi 15 tiganizireso kuti amalawi ameneyo ndi kuti anali ndi mabanja awo, kanali ana, kanali amayi, kanali abambo, koma si amabanja ndithu. Ena ndoti mwinaso anali ochita malonda kuthamanga kuti apite ku South Africa akapeze ziwiri zitatu zozithandizire pa khomo, koma ndithu ndimene zakhala muzachitika. Tikudziwa zoti ayi zililimu ndiye kuti ena atsala pa umphawi, ena atsala pa umasiye. Kwa ndimene zimakhalira ndi chinthu chodandaulitsa kwambiri makamaka kwa amene atsalawo. Komanso mmene ndanenera muja, imfa ya ngozi imakhala imfa yowawa kwambiri, imakhala imfa, kulibe imfa of course yokoma, kwa imakhala imfa yoti imamveka mwina mwake zizoti mwina munthu wangokhala pena pake kumamva ya mbale wako watisiya uku kunachitika ngozi, zimamvekabe mwina mwake kusiyana chisoni chake kapena kuwawa kwake kumasiyana. Ndiyo kuti mwina maona kuti munthu akudwala mwina kumamusamalira kumandwazika pena makhala ngati mukulimba mtima choncho, koma ayi ndithu ngozi ndimene makhalira imatenga mene afunira ndimene moyo ulili. So na defakt ni makamba sondaji bale na makamba zoti yayi ataya nchimwene wawo amene amabwera ndi akazi awo kuno choncho anakhala mpando ngoti mala modzi mpando ina oyandikana komano akazi awo amwalira nkhani yomvetsa chisoni pamene abambo asalaoka paja zanali anthu amene adapulumuka anafika pano ndiye kuti amuna awo anafika pano ali moyo komano akazi awo afika pano mtembo. Ndi zodandaulitsa ndi zopwetekaso kwa makamakaso otsala ndi achibale ena ndidzuti sikuti otsala ndokhawo kapena kuti spouse, koma ndi kuti achibaleso atsala alipo ndithu ali moyo. Ndi zodandaulitsa ndi zopweteka makamaka mmene kunenelamo Isaac kuti ukulingalira kuti munthu uyuyu tinali mpando umodzi zachitika kwa iye ine sizinandichitikire. Of course ndi nkhani ya chisomo kuti aliyense ali ndi tsiku lake, komabe umakhalabe ndi maganizo ena yake kuti umadzati kapena nde ineyo ndapambana chotani munthu tinali limodzi timachitikira. Ndizazimadzabwerano pali amati survivors guilt, pamachitika china chake choti iweyo letse mmayenda limodzi wina wake china chake chanchitikira wataya moyo, utsala umakhalabe ndi kachikumbu mtima kenaka umakhala ngati kuti basi kapena ineyo mwina sinamuthandize kwambiri nzangayi, kapena ineyo nachita zina zake zoti
sindinasamala kwambiri moyo wanga sindinasamale sikutuma khoti chinthu nachichitadi komano zimankhoti ndi zimene zimabwera m'maganizo mu ubongo wina aliyense amene ali munthu amene ali wamoyo. So ndikukhulupirira kuti mwinanso ndipemphenso kuti mmene zachitikira izizi kumalawi kuno nthawi zambiri ukachitika ngozi zotere zoti zakhudza mwina anthu ambiri pakamwe foti sayiwale much as aliyense yankhudza as an individual, okay, komanso mwina as a family kuti paika komanso yakhudza madera, yakhudza midzi, yakhudza dziko. Zimafunika anthu otereso mwina tizikhala ndi ma program apadera kuti ukachitika zinthu ngati zizi kuti tizapatsa thandizo lotani, kupatula kuti kati agula makofini, kati athandiza ndi transport kubwera kumudzi, zinthu zina monga psychological therapy kuti koda anthu amene wa counseling tingathandize motani fuati sanamizanepo mmene ndanilamu kuti zikachitika zinthu ngati zizi pamakhabe china chimene chimakhudza nzira mapizuri munthu pena amadzakhala kuti pena mutu ukhanga zikuthawa-thawa kaganizidwe zomwe zimakhoti zimakubwerera futi ndi traumatic experience and that trauma mwina kunoko siti makhala nayo chidwi kwambiri koma ndimaona mayiko anzathu kachitika ngati zizi mwina ma counselors aja amayitanitsa anthu akhale nawo pansi apatse therapy amvetse bwinobwino komanso athandize kuti healing process ikhala yotani nde mwina tingopempha kuti atsogoleri athu adindo amene ali ndi mphamvu komanso kuthekera kuti akhoza kukonza zinthu mdongosolo limenelo athandize makamaka otsala kuti enanso ana oti anali limodzi ndi makolo ena apulumuka makolo akuchita kuona kuti mayanga ndawa bambo anga ndawa zimenezo zimatsalira ndithu mutu and zimakhudza moyo wa munthu uja mwina mpaka kalekale akapanda kuthandizidwa mokwanira. Chifaka makamba tani kuti anabwera pano pa Saturday pamene amalandira anthu amene adapulumuka ati pali mwana wina wake amene sakudziwa kuti bambo ake anamwalira ndi amamfunsa kuti bambo ako kudziwa kuti anamwalira kuti ayinuza kuti bambo anga ali ku John ali South Africa choncho anthu ngati amene wamuna nkovuta kuti achilandire bwinobwino nkovuta kuti achilandire makamaka mwana andi mwana ndoti chimene chachitika nthawi ngati imene amachisunga kwambiri mu ubongo mwina nthawi imene amadzamba kuchipanga process kuti achimvetse bwinobwino ndi kuti makhala nthawi yoti mwina wakula kapena akubwerabe kuti maganizo a munthu akukula achamba kumbwerera so amene amafuna kuti akhale ndi madongosolo athandiza bwinobwino ndikukumbukira bwino pamene kudadzachitika zokhudza cyclone nthawi imeneja amene so anakhudzidwa kwambiri so ena anali ana koma kuti ali mabungwe ngati Save the Children, UNICEF amakhala ndi ana aja mwapadera kukhala nawo pena pake kumakhala ana paukha kumapatsa timagemu kuti azisewera azimvetsa zinthu ziwiri zitatu kumafunsa zinthu zipena kunena kuti tajambulani kodi experience yanu inali yotani zimathandiza kuti atulutse zimene anakumana nazo kuzibweretsa papepa kutulutsa kuja imakhala ngatinso process inaso healing process. So ndikukhulupirira kuti makamaka ana athandize ndithu aone kuti anawo amene atsalawo akuyenda ndithu akukula sakumana ndi zina zokhudza ubongo trauma yosiyanasiyana monga mmene amakhala mwana zati zitende kuti zithandiza like you've said yes ndamvaso ndikudutsa ena ukambaso kuti ayi pali mwana amenenso wakumana ndi zotere zoti I think amene waluza makolo onse ndamanena kuti ayi tiyeni tithandizane ndi anthu otere apase ngatiri counseling ngatiri enanso tisayiwalenso zoti kukachitika ngozi pamakhala anthu ena oti mwina angolimba mtima koma mwina ena amakhala kuti mwina mthupi muso simuli bwino ndizamadzapeza kuti afuta ngozi kumadzapeza kuti munthu basi pali mavuto ena ndi ena so tiyang'ane zonse the response should be holistic. Chabwino ameneyo ndi mzanga amene ndinaye pano Ali Ponje amene yakufotokozapo so amene akuonera pano komanso kuti waona zotani amene zili pano mudi nyengo kuno ndiyo zizira kwambiri pano paka mu stadium koma achibale ndithu akhamukira malo ano kudzalandira matupi amenewa ndiye mmene mukuonera muchithunzi komanso mwina kutimvera akuchokera pa wireless matupi amenewa ndithu anthu amene ayikidwa mabokosi osiyanasiyana akufika ndithu malo ano pa tenti imene ayikapo ndiye pali chithunzi cha anthu amene atisiyawo uku apolisi akuthandizira kunyamula mabokosi amaliro amenewa andi ndi mmodzinso wa anthu amene ali pano mwina achikulire poyamba tikudziweni. Ine ndi Grey Banda machokera kuti Cholo kwa Vumbwe ndithu mabwera pano mwina kuzalandira thupi la ndani la m'bale wanga chimwene wanga John ilikuwa yakanyenga ndithu mwina munamva zotani zokhudza ngozi imene linali lachitatu mamawa ndinalankhula naye m'bale wanga chama past 6 to 7 kuti ndili pa ulendo tachoka ku South Africa
tadusa Bed Bridge panopa tikulowa mu Zimbabwe ndi tankhulanso masana ndi masana wasinalankhulane mazulu pere mwamva kuti kuli ngozi yachitika komanso m'bale wanga ali mmodzi mwa anthu otisiya pa ngozi imeneyi ndithu ndife dandaula kwambiri kuyambira msiku limeneli tilibe mtendere ndithu. Ngozi imeneyi kapena imfa imeneyi yakhuza bwanji kubanja kwanu? Kubanja kwathu yatikhuza kwambiri maka chifukwa tili ndi mayi wathu amene ndi wachikulire kupatula kuti ali ndi banja, wasiya banja mwamunayi komanso wasiya ana, koma kuli gogo amene ndi mayi wathu wachikulire amene thandizo lacho limachokeranso kwa munthu ameneyi ndithu. Dongosolo limene boma lachita mwina kunyamula matupi amene ofika nawo pano komanso mwina tikumva zoti akhala kuwaperekezanso maboma amene akupita mwina mwachilandira bwanji? Ife tachilandira bwino chifukwa titamva chitika ngozi timaganiza kuti mwina tipeza tokha mayendedwe katenga abale athu ku Zimbabwe, koma takhala osangalala kuti boma latengapo mbali kuti samusira matupi abale athu choera kutali kusafika nawo kumuzi kuno. Ndiye tikuyamika chimene achita boma kuti atigwira zanja ngakhale tili olira koma magawo ena atithandiza kwakukulu ndithu. Takozatu zikomo lichaso Grey Banda zikomo amene wandithu ndi mmodzi wa anthu amene afika malo ano kudzalandira thupi la achibale yawo amene adatisiya pa ngozi imene idachitika m'dziko la Zimbabwe masiku angapo apitawa. Ndi mmene manenera muja kuti panopa pabwera akuluakulu osiyanasiyana aboma amene pachitike mwambo operekeza matupi amenewa. Taonapo ndithu mlangizi wa boma mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani zachipembedzo amene wandi Timothy Koviwa nawonso ali pano, komanso wachiwiri mlembi wamkulu wa boma amene wandi Stuart Ligomeka ndi ena mwa akuluakulu amene ali pano. Taonaponso mkulu wa Dodima kapena kuti commissioner wa bungwe la Dodima amene wandi Wilson Molen alipo pano, ameya wa mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman nawonso alipo pano kulandira matupi a anthu amene afika malo ano. Matupi amene watikumva kuti alipo okwana 15, onse amene adamwalira adalipo okwana 17, komano awiri akuti ndi dziko la Zimbabwe pamene 15 ndi dziko muno. Choncho afika malo ano pamene zonse sipano zikhale zikuyambika, komano ndi nyengo yowawisa kwambiri kwa achibale osiyanasiyana komanso anthu ena amene afika malo ano kudzakhala nawo ndithu komanso kulandira matupi amenewa, imene ndi nyengo yowawisa. Mwina mukumva pansipo kufuula kwa achibale, kufuula kwa anthu osiyanasiyana amene afika malo ano, anthu amene mpovuta kuchilandira chimenechi. Ndi nthawi ina iliyonse mwambo umenewu ukhale ukuyambika malinga ndi kuti zonse tsopano zikuoneka kuti zikupita kumapeto makamaka pa nkhani yosisa matupi amenewa. Apaso ndi mmodzi wa anthu amene ali malo ano amene ndithu m'bale wawo adatisiya. Mwina poyamba tikudziweni? Ine zinanga ndine James Gondwe. Mwachokera kuti? Ine ndachokera ku Zimba kwendeni kaloholo uko ndithu. Mwina amene watisiya pano ndi ndani wanu? Amene wandisiya ndi mkazi wa ng'ono wanga amene ali mlamu wanga ndithu. Mwina zinakhala bwanji pamene munamvera kuchokera kwa amene mwina apulumuka? Amene pamene anapulumuka munga brother wangayo, young brother wapulumuka kuti basi imathamanga kwambiri, ndipo ka break ango kanapulika koma zapaka emergency break kuti basi yananyamuka imene yapepa anthu ambirimbiri ndithu. Onse wanali banja ndithu? Onse wanali banja ndithu. Amabwera kuno ndithu kuti mkaziyo anali oyembekezera amafuna mwana wawo asabadwe ku Malawi. Ndiziti ngati apapa ife tati anthu awiri sikomwambo ndithu. Chimene chichitike pano tsopano ndi chani no mukalandira matupi amenewa? Ife chitike pano kulandira matupi amenewa mwamboso ukathoma mapemphero panopo tizinyamuka kupita kwendeni ku Zimba ndithu. Ndino makamene mwina boma lachitanso zathandiziranso bwanji manja amene aphinjika? Ife atithandiza kwambiri, si chinthu chophweka ngozi inachitika ku Zimbabwe kuti ngazibale athu akubwesa ku Malawi. Ife ndifoyamika kuthokoza boma makamaka a state president Professor Peter Mutharika chopanga dongosolo sewu ndizitheke famwe ife toka sitikanatha. So thokoza zomwe kwambiri amene wanso ndi ena mwa anthu amene ali pano ndithu kudzalandira matupi kapena thupi la m'bale wawo. Amafotokoza kuti anakhala ndithu mpando oyandikana ndi akazi wawo, komano akazi wawo atisiya. Akazi wawo amene adali oyembekezera mabwera kuno kuti mwina azachire, komano soka lake alephera kufika kuno kufika mtembo. Nkhani yomvetsa chisoni imene mukumvera pano ndithu kula achibale osiyanasiyana amene afika malo ano kudzalandira matupi amenewa, imene ndi nyengo yowawisa, nyengo ndithu
imene sizilowereka. Anthu amayembekezera kuti achibale akhala akufika kucheza nawo, ena amakamba kuti mwina anafika pano anafika makamaka ku Malawi kuno zaka zingapo zapitazo, koma panopa alephera kufika ndithu ali moyo kuti adzakhale nawo ndi abale awo kucheza nawo pamene ndithu afika maliro. Koma ndithu ni nyengo imene imachitika moyo uno, koma ni nyengo yovuta kuyilandira. Ndi nzanga so Dani Zimba amene ndinali limodzi madzulo ano. Mwina Dani kungopereka chithunzi unali panopa ndithu loweruka lapita lija pamenenso timalandira makamaka anthu amene adapulumuka pa ngozi imeneyi. Mwina anthu amene amaoneka motani? Okay, mzanga Salima, mmene nafotokozera muja kuti kuwaona patali anthu amaoneka ndithu kuti ena amaoneka ndithu kuti ali ndi zipyera, kuti avulala, ena kuyenda kumavuta, ena ngakhale kungoona mmene nkhope ilili munthu umatha kuonanso kuti munthu uyu kungomuona nkhope you can tell kuti munthu uyu sali bwino kwenikweni. Zonse kati ukamba za physically, tukambaso za mentally, because ngozi ikachitika we don't just look at aspect ya kuti munthu wavulala pati, komanso ngakhale mentally anthu amakhala kuti akhudzika, sali bwino kwenikweni. So mbali zonsezo kungomuona munthu yokanteo kuti munthu uyu sali bwino. Mmene amafika anthu loweruka lapitali ayi ndithu amaonekanso kuti anthu sali bwino kwenikweni. Kwa mwina chabe kungopereka chithunzithunzi kunena kuti ngozi ngati zikachitika, zinthu ngati zikachitika zimakhala zinthu zovuta kuzilandira, chifukwa makamaka mukati muonetsetse anthu amene amakhala kuti ali ndi anthu ena amene akuwayembekezera, ali ndi anthu ena amene amadalira iwowa. Komanso ndi anthu amene kupita ku South Africa ko amapita kuti akukasaka. Kunoko kunali chiyembekezo kuti akabwera azatithandizira. Siku la zangu thandiza banja lawo lokha kapena kuzithandiza iwo okha, komanso kuzathandiza ngakhale pa chitukuko cha dziko. So zikachitika ngati imene zakhaliramo ndi zinthu zokuti ndi zovuta, ngakhale dziko taluza, ngakhale dziko sizinatichitire bwino. Komabe popeza zonse zikamachitika ngati chonye zakhaliramo, tingovomereza kuti Mulungu walola kuti zikhale motero, tivomereza. Koma nkhale kuli kuvomereza kuonera kuti sitikukondwa nazo, sizinakhale bwino kwenikweni. Mwina kuwapasa chithunzi kuti mmene utazungulira pano, mwina mudi ya anthu amene ali pano ikuoneka motani? Ndi chisoni chokha nzanga, ndi chisoni chokha kutereko mmene tikukamba pano anthu ena akulira. Ngakhale ife tikulimba mtima kuima pano kuti mwina chabe kuti tingotero, sinanga anthu ena kwena kuti amve adziwe kuti uzikhala bwanji. Koma pamudzi pano pali nkhope za chisoni, anthu onse ndi chisoni chokha. Nachita so ndinamva so mmene timacheza ndi mmodzi mwa anthu amene avulalaja amafotokoza kuti iwo amayamikira athandizo limene alandira kuyambira pamene ngozi inachitika kufika pano. Ndi chinthu chachikulu kwambiri, ndigwirizane ndi nzanga Ponje kunena kuti zikachitika moteromo zimafunikanso kwambiri kuti anthuwa kumakhala ndi chidwi chokuti mwina tiwathandize. Ndipo pesanso malingana ndi nthawi, popesanso mwambo wa zochitika pano kuti uyambe kuchitika, mwina tikuzongolekezera pompo, koma anthuwa akufunikira thandizo munjira ina iliyonse. Chabwino tikhaye tikuperekani ndithu kwa amene akuyendesa mwambo amene wanda Felix Washon kuti atipase zonse amene akuyendesa zonse zimene zikuchitika malo ano. Ndimafuna ndipemphe Bishop Timothy Chiwewe kuti atitsogolere ndi pemphero. Tipemphere. Olemekezeka ndinu Mulungu amene muli kumwamba, tikuyamikani komanso tikuthokozani Baba, mfumu ya ulemerero, chifukwa cha msonkhano wa zizizi umene Mulungu ife sitimauziwa, koma inu Mulungu Yehova mwauziwa. Yehova inu Mulungu sitingakuimbeni mlandu, ndinu Mulungu wa mtendere si wa chisokonezo. Ambuye Yesu tikuyamikani tikuthokozani. Abale athu amene atisiya tikuthokoza chifukwa Mulungu mwayendesa bwino Yehova
kuchokera ku Zimbabwe kufika kuno ku Malawi. Ambuye Yesu, pamene tikuyamba program iyi ndikupempha mfumu ya mafumu, kalonga wa kalonga, mukayendese program ndinu Mulungu muzina la mphamvu la Yesu Kristo. Mnati odala akufa kumwalira mwa Ambuye akapumule kuzemesa zawo. Ambuye Yesu, ndikupemphera chipinjo chimene Mulungu chatigwira ife. Tachoka dziko la Malawi, tikulephera kuyankhula. Yehova, ndipembedzo langa kuti kapuputeni misonzi anamalira onse, kuti pamene akulira asakalire Yehova ngati oswa chiyembekezo, koma akayang'ane pa mtanda wanu, kuti sikulira abale awo azakumana nawo muzina la mphamvu la Yesu Kristo. Amen. Zikomo kwambiri. Tisanapitirize ndi programu yathu, ndimafuna ndipemphe kuti Apostle Timothy Koviwa komanso a Chief of Protocol ayi ndi abambo pangozi imeneyi tinataya Thokozani Madeya akutcholo, Happy Katete akubalaka, Karen Oleya akutcholo, Emile Chikuse akutcholo, Unique Piri akunzimba, Amwayi Kanyoza akumulanje, Smoven Trouble akumangochi, Achawanda Zione akumangochi, Amusa Kalima akubalaka, Brenda Ngwiro akunzimba, Johnny Bicycle akutcholo, Abigail Solomon akutcholo, Prince Ndalama akutcholo, Chifundo James akutcholo, komanso Lighton Piri akunzimba. Because of calavansi.
Zikomo kwambiri. Monga nafotokozera poyamba paja, mwambo wathu uli magawo awiri. Gawo loyamba likhala la zoyankhula, gawo lachiwiri likhala la mapemphero. Ndi nthawi iyi ndipemphe onse amene akutenga magawo awiri onsewa kuti tisunge nthawi. Poyambirira mundilole ndiyitane oyimirira anamfedwa onse, abambo James Gondwe adzalankhule kuyimirira anamfedwa onse. Pepani. Nthawi yosweka mtima maulemu. Moyamba upite kwa wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa boma Mr. Stuart Lugomeka. Wachiwiri wamkulu woyang'anira nthambi ya ngozi zogwa mwazizizi Mr. Wilson Mloweni. Wachitatu upite kwa mlembi wamkulu wa unduna oona za ubale wa dziko ndi maiko akunja Mr. Chance Simwaka. Komanso ulemu wina upite kwa amkulu kwa onse ogwira ntchito za boma, azisogolera ampingo yosiyanasiyana. Amene nthawi yowawisa iyi tili pa chipinjo ine maloma anafedwa dziko la Malawi yomwe yowawisa abalanga titokoze malomanga tokoze a state president Professor Peter Mutharika kuva kutekera asibale athu aita ngo Zimbabwe kuja afike ku Malawi koma sana sile pomwe pakati kuchita kuti kunyamuka kwenda muona dai hatari ena kupita kunzimba ena kupita kuti malosiyana. Nthawi yowawisa kwambiri monga ine mbale wangayo amabwera ku Malawi kuno kuti asabereke bwana kuno ku Malawi safulo bwana ya South Africa kubadala kabadwe ku Malawi koma nkubwera okumana ndi ngozi imene ngati pamenepa taluza anthu awiri. Mulungu mwini moyo akadalisa abale athu onsewa mizimu yawo yonse nditendere tendimbe mtima balanga tili pa ulendo kodi nthawi ngati nthawi yovuta ndi wachisoni foja nthawi tidamva zambiri kwati kuthokoza wina aliyense pa ntchito ikulu yomwe tagwira yona nthawi usiku tiyenda usiku onsewo Mulungu akadalise tonse mizimu yonse nditendere. Amen. Zikomo kwambiri. Pa nthawi ino mundilole kuti ndidzutse bwana mkubwa wa boma lino la Blantyre bambo Alex Ndoko iwowa alankhula komanso moyimirira a district commissioner onse amaboma onse amene akhudzidwa ndi ngozi imene. Pepani wachiwiri kwa mlembi mkulu ofisi ya president na Stuart Lugomeka. Pepani Apostle Koviwa amene muli mwandikizi pankaniza chipembedzo. Pepani so bwana Mulen commissioner kudodima mabadiranso mlembi waku unduna ona ubale wakunja kudziko lino chief of protocol amene pompano ameya anzindo Blantyre
masolo azipembedzo mabanja onse oferedwa mwachidule amayindi abambo. Taima pano ndikuyankhula m'malo mwa mabwana mkubwa onse adziko la Malawi. Lero tasonkhana pano ndi chisoni chachikulu kulandira matupi abale athu aku Malawi amene anamwalira pa ngozi yopsa ya basi mdziko la Zimbabwe pamene kuchoka South Africa kubwera kuno kumudzi kwawo ku Malawi. Pakati pathu pano tilinso ndi madisi amaboma ena aku Mwanza, aku Chitadzulu komanso Phalombe amene alipo mpano. Mveko uthenga wachisoni uwu kwa mabanja onse amene ataya abale awo okondedwa pa ngozi imeneyi. Imfa imeneyi yakhudza dziko lonse la Malawi. Kupempheranso kwa anthu onse amene anavulala kuti Mulungu awachitire chifundo, awachiritse ndi kuwapatsa mphamvu pa nthawi yovutayi. Mawu a Mulungu pa Masalimo 34 verse 18 amati, Yehova ali pafupi ndi osweka mtima. Ndipo Korani yopatulika imati, ndithudi ife ndife aala, ndipo kwa iye tidzabwerera. Tikuthokoza boma la Malawi motsogozedwa ndi a president athu Professor Arthur Peter Mutharika pa ntchito yobweretsa nzika zathu kubwera kuno mwaulemu ku dziko lawo la Malawi. Tithokoze onse amene agwira ntchito imeneyi kuti izi zitheke. Kunonso kumudzi mapadera tithokoza Adodima amene amatsogolera amene ali mu office ya president komanso Malawi Red Cross amene athandiza pamalo pano takhala nawo kuyambira padzana paja mmene mandi aswanzathu amene anavulala. Akhonsolo onse amene athandizapo ndi onse amene agwira ntchito imeneyi. Pamene matupi akupita ku madera awo osiyanasiyana kukapumula komaliza, tikupemphera kuti Mulungu apereke mtendere ndi chitonthozo kwa mabanja onse oferedwa. Kwa anzathu amene atichokera mwadzidzidzi, miyoyo yawo, mizimu yawo, tikupempha kwa Mulungu kuti iwuse mtendere. Pepani kwambiri Amalawi anzanga, zikomo kwambiri pokhala nafe pa mwambo wa chisoniwo. Pepani, pepani, pepani. Zikomo kwambiri. Anthawi ino mundilole ndipitse Bambo Wilson Mole Gowa ndi commissioner kulu amene amayendetsa ntchito za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno. Akamaliza kutilankhula iwowa azatipitsira mlembi wamkulu wa boma Bambo Stuart Likomeka amene akuyimirira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Pepani. Pepani banja onse okhudzidwa ndi imfa imene ya ngozi ya pansewu. Pepani a Deputy Chief Secretary komanso Comptroller of Statutory Corporations Mr. Stuart Ligomeka. Pepani Mr. Chances Mwaka, Secretary for Foreign Affairs and International Cooperation. Pepani Cornel Ndoka, amene muli Defense Attaché ku Malawi Embassy ku Zimbabwe, komanso amene mwaperekeza zovuta zimenezi. Pepani Apostle Timothy Koviwa, amene muli Chief Advisor to the President on Religious Affairs. Pepani, Your Worship, the Mayor of the city of Blantyre,
Councillor John Osman, my district commissioners onse amene muli pano, a Blantyre, Chirazulu, Palombe ndi Mwanza pepani, akuluakulu onse aboma amene muli pano pepani so onse amene mwaperekeza Apostle Timothy Khoviwa, mipingo yonse imene muli pano, komanso amayi ndi abambo amene muli pano. Ife ku nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi tinalandira uthenga wa ngozi yapansewu kuchokera ku nduna wa Foreign Affairs kuti kwachitika ngozi pamene panali pa 5 May. Ndipo posatira za ngozi imeneyi ndi pamene tinalandira report kuti pa ngozi imeneyi anthu amene ataya mioyo yawo analipo 16. Ndifotokozere pamenepo kuti pa anthu 16 ipo mmodzi anali driver amene ankayendesa basiyo, ndipo iyeyo kwawo ndi ku Zimbabwe, ndipo 15 ndi Amalawi amene anataya miyoyo yawo pa ngozi imeneyi. Ndipo pa chiwerengero chimenechi cha anthu amene anataya miyoyo yawo, ana akazi analipo 2, ana aamuna 2, azibambo 5, ndipo azimayi 6. Ndipo anthu amenewa ndochokera maboma osiyanasiyana dziko lathu lino la Malawi, ndipo 6 ndochokera ku boma la Tcholo, 4 ochokera ku boma la Mzimba, ndipo 2 ochokera ku boma la Mangochi, ndi 2 boma la Balaka, komanso 1 boma la Mulanje. Titalandira uthenga umenewu mogwirizana ndi unduna wa Foreign Affairs, tinakhala tikuchita misonkhano kuti tione kuti tichita motani kuti anthu amene apulumuka abwerere kumuzi, komanso matupi anthu abale athu amene ataya miyoyo abwere kumuzi. Ndipo pa 9 May ndi pamene anthu amene apulumuka pa ngozi imeneyi anabwerera kumuzi. Tinalinso pompano kupanga madongosolo onse, ndipo tinakwanisa kuwathandiza kuti abwerere akafike kumakomo kwawo. Tinapanganso chikonzero choti matupi abale athu abwere kuchoka ku Zimbabwe kufika kuno mmene mwaoneramo. Ndipo department yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mogwirizana ndi Foreign Affairs komanso embassy yathu ku Zimbabwe anagwirizana kuti apeze kampani imene imapanga zothandiza pamaliro kuti pakhale ndondomeko kuti matupi achoke kuja ku Zimbabwe kubwera kuno. Ndipo zonsezi ndi boma limene likulipira kudzera mu nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tikuthokoza anthu osiyanasiyana, mabungwe amene takhala tikugwira nawo ntchito imeneyi, kupatula ma department aboma
amene sindingathe kutchula department iliyonse, komabe ndimafuna kuti ndithokoze anzathu a polisi. Tagwira nanu ntchito kuyambira tsiku lija amabwerera anzathu, komanso lero tili limodzi. Ministry of Health atithandiza mayendedwe kuchoka pano pali maambulansi kuseriku kuti atenge matupi abale athu kupitisa maboma osiyanasiyana ajatatchula. Komanso ndithokoze mabungwe osiyanasiyana monga Malawi Red Cross, taenda nawo ulendo umene ulimozi atithandiza mathandizo osiyanasiyana, komanso bungwe lija la IOM takhala nalo pompano. Zithandizo zonse kuyambira pamene abale athu amabwerera kusafika kuno pa 9, monga zakudya zimene zinagawidwa, komanso kuwathandiza pogona, komanso panali wena amene ankafunika kuti asamalidwe ndi madokotala, ndipo amenewo analandira chithandizo choyenerera. Deputy Chief Secretary, ndimafunanso ndifotokoze kuti ku Zimbabwe kunakhala anthu ena ku chipatala, ndipo anthu amenewo analipo 8, ndipo mwamwayi wathu anthu awiri atuluka mchipatala, ndipo panopo ku Zimbabwe tasala ndi anthu 6 ku chipatala, ndipo akulandira zithandizo zosiyanasiyana. Ife ngati nthambi yona zangozi zogwa mwazizizi tikuzipereka kuti tipereke zithandizo zosiyanasiyana, chifukwa Deputy Chief Secretary talandiranso ripoti wiki yatha sinali wiki yabwino. Malawi anzathu amene ananyamuka pa 5 May kupita ku South Africa anakwera basi ya Mnorurama, ndipo atalowa mdziko la South Africa ku province ya Limpopo anachita ngozi, ndipo mwatsoka ilo pa ngozi imeneyo anthu okwana 8 ataya miyoyo yawo, komanso anthu okwana 40 avulala. Ndipo pano embassy yathu kapena High Commission yathu ya ku South Africa tikulumikizana nawo kuti tione kuti tithandiza bwanji kuti amene avulala abwerere kumudzi, komanso amene ataya miyoyo yawo matupi yawo abwere kumudzi. Deputy Chief Secretary, ntchito yanga inali yoti ndingopereka chithunzithunzi kuti mavuto amenewa anayamba liti kusafika lero, ndipo pa nthawi ino ndimafuna kuti mwaulemu ndikupempheni kuti mupereke uthenga wanu wa chipepeso kuchoka kuboma komanso kwa President a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Zikomo kwambiri, ndipo pepani. Pepani mabanja onse amene tataya ukunja kwa watu. Pepani inu mlembi munduna ya Foreign Affairs. Pepani inu amene mayang'anira ngozi zogwa mwadzidzidzi.
amene mayankhula pompano bambo Molen, pepani mkulu amene mumayang'anira zakalongosoledwe ka zinthu wa Foreign Affairs, Chief of Protocol, bambo Chimango Chiro, ndipo pepani na Colonel Mdoko amene maperekeza matupi azibale athu kuno ku Zimbabwe kubwera kuno kumudzi. Pepani ino ameya amzinda uno wa Blantyre, Councillor Jomo Osman, kumene kukuchitikira mwambo umene tikuonerera kunyamula kwa matupi azibale athu kupita nawo kumudzi kumene akagone, komanso ma DC athu onse amene mulipo mpano, a DC a Blantyre amene mwayankhula kuyimirira ma DC onse, a DC a Chiradzulu, Palombe, komanso ku Mwanza, anzanga kugwira ntchito za boma amene tonsepo mpano, atsogoleri azipembedzo zosiyanasiyana amene mukuyendetsa mwambo umene tinawo pompano wa chisoni, atola nkhani amene tili tonse pompano, anzathu amene mwachokera ku Zimbabwe amene mwaperekeza matupi azibale athu, tikuti zikomo kwambiri amayi ndi abambo. Ndanyamula uthenga wa chisoni wopepesa kuchokera kwa a State President, a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi nthawi yomvetsa chisoni kwambiri ikutikumbutsa ife amene tili ku Blantyre nthawi imene zotereso zinatichitikira, nthawi ya Fred. Tidalinso muchisoni chotere. Ndi ngozi imene atichitikira pa 5, ndipo a State President pa nthawi imene anamva kuti kwachitika ngozi ndipo zikumveka kuti amalawi ena atisiya, anali okhudzidwa kwambiri, anatipasa instruction kunena kuti muonetsetse kuti wina aliyense amene akuyeneka kuti alandire chithandizo cha mtundu wina uliwonse akalandire chithandizo, chifukwa zipatala za anzathu kumayiko akunja singati kuno ndizolipira, ndipo anatiusa aliyense akalandire chithandizo, ndipo muonetsetse kuti iwo amene atisiya matupi awo abwere tidzayike kumudzi konkuno. Ndithokoze mwapaderadera chifukwa titalumikizana nawo anzathu aku Embassy ku Harare, anagwira ntchito ndi anzathu aku Zimbabwe, boma la Zimbabwe, kuonetsetsa kuti abale athu amene atisiya matupi awo abwere kuno, komanso amene avulala athandizidwe moyenereka. Ngati dziko ndifa chisoni chifukwa anthu amene anali mpasi mmene mukaona zithunzi zili apa si anthu akuluakulu, ndi anthu achichepere, kusonyeza kuti tata ya anthu amene ndi phindu la dziko, tata ya anthu amene akadzatigwira dzanja kutsogolo, tata ya ana ang'onoang'ono ngati mwana amene ali apa, ndi mwana wang'ono kwambiri. Ndizomvetsa chisoni.
si msonkhano wachisangalalo, ndi msonkhano omvetsa chisoni. Dziko ndilodandaula. Inu mukudandaula kuti mwataya achibale anu, koma dziko tikudandaula ndipo tikuzifunsa mafunso kuti kodi chikutichitikira ndi chani, chifukwa mwamva pompano kuti ngozi inanso yachitika. Pempho ndilonena kuti chikamachitika chotere timafunika tigwade pa maondo ndi kupempha kwa chauta kuti atimvere chisoni. Chifukwa chachitikachi sitikudziwa kuti mawa chichitika kwa ndani, ndipo tipemphero ndi pembedzero lathu kuti Ambuye tikute kutimvera chisoni ngati dziko chinsinsi chimene Mulungu anatibisira ndikutibisira tsiku lochoka. Awa amene agona patsogolo pathu lero sanaputane ndi wina aliyense, sanatukwane ndi Mulungu ayi, kusonyeza kuti Mulungu anatibisira chinsinsi. Aliyense pamene ali akhale pansi ndi kupemphera payekha, kumpempha chauta kuti Ambuye timvereni chisoni ngati dziko. Mwapaderadera State President anati tithokoze kwambiri anzathu aboma la Zimbabwe, chifukwa mukaona kuti ngozi yachitika pa 5 koma lero date ndi pa 11, kusonyeza kuti pangopita masiku 6 kuti abale athu adzapezeke kuno. Izi zimachitika choncho akakhala kuti enawo ali ndi umunthu. Dziko la Zimbabwe latisonyeza chikondi pamene ife Amalawi tataya okondeka wathu, anatigwira dzanja mpaka na adzafika nafe konkuno. Tikhoza kunena kuti atero mwina chifukwa tinalipira, koma ayi, nthawi zina zimatha kutheka kungotumiza matupi ngati akutumiza mitengo, koma sizinatero. Amene mwachoka ku Zimbabwe inu akhoni nondoko mutinyamulira uthenga uchoka kwa State President kukathokoza chifukwa cha chifundo chimene iwowo atichitira pamene ife zatigwera. Mwapaderadera kuthokoza kwathokozedwa kupita ku mabungwe osiyanasiyana kumudzi konkuno. Ndipitirizabe kuthokoza ngakhale kuti analimbidwa ntchito yogwira zimenezo, koma timayeneka kuthokoza chifukwa kulembedwa ntchito ndi kwina, komanso kugwira ntchito mozipereka ndi kwina. Tithokoze anzathu akunduna oyang'ana ngozi zogwa mwadzidzidzi, komanso ku Ministry ya Foreign Affairs, anzathu a Homeland Security, apolisi amene magwira ntchito yayikulu, akuchipatala, ku Ministry of Health, komanso ku Immigration, kumene munaonetsetsa kuti matupi a azibale athu asamakhalitse nthawi yayitali podutsa m'malire a dziko kubwera konkuno. Tithokoze kwambiri aku Mwanza District Council amene munalandira zovutazi mpaka namwaperekeza kudzafika konkuno. Chimodzimodzi Amalawi Red Cross amene mwatithandizanso ndi nyumba zimene takhalamo pompano. Tikufuna tithokoze kwambiri chifukwa cha chimenechi. Amalawi anzanga, zikachitika chonchi ndi pamene timakumbutsidwa kuti kwathu si pa dziko, tikungodutsa.
aliyense ali ndi nthawi yake imene zotere zidzachitika. Chikutikumbutsa kuti moyo umatha kuchoka nthawi ina iliyonse, ndipo mwambo uwu ukutisonyeza ife kuti mu nyengo zotere tikuyeneka kuyima limodzi. Ndikuthokozeni inu Amalawi amene mwabwera kuno ndi usiku, koma munachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti mudzaonerere mwambo umenewu, mudzakhale nawo mabanja amene ataya abale awo. Chimenecho ndi chikondi. Pano ndi pamalo amphepo, koma mwakhala mwadikira matupi a Malawi anzanu kuti muonerere kunyamuka kwawo. Tikuti zikomo kwambiri. Umenewu ndiye mtima wa Chimalawi, timayeneka kukhala choncho. Pomaliza, ndikufuna ndikulimbikitseni inu amabanja amene mwataya ukondeka wanu, ukondeka anu, kuchokera m'mawu amene Paulo, Silvano ndi Timoteyo analembera anthu aku Atesalonika. Anawauza ndi kuwalimbitsa, makamaka pa 1 Tesalonika 4 mukapita pa ndime ya 13 ndi 14 akunena kuti amawakumbutsa za kubweranso kwa Ambuye Yesu. Amati, abale, ife sitikufuna mukhale osadziwa za amene akugona, kapena kumva chisoni ngati anthu ena opanda chiyembekezo. Ife timakhulupirira kuti Yesu anamwalira naukanso. Moteronso timakhulupirira kuti amene anamwalira ali mwa Yesu, Mulungu adzawaukitsa nkubwerera nawo pamodzi ndi Yesu. Lero abale athu atsogola, ine sindikunena kuti atisiya, koma atsogola, tsiku lina tikawapeza, tiyentirire mwachiyembekezo, uzindikira kuti amene amatonthoza ndi Mulungu yekha. Monga mmene adisi ananenera pompano buku lija la Masalimo 34 verse 18 kuti Mulungu amatonthoza iwo amene asweka mtima. Palibe amene angathe kukutonthozani. Tikhoza kukupatsani ndalama zochuluka kwambiri, koma sizingathe kutonthoza, sizingathe kubwezeretsa chimene chachoka pakati pathu. Kotero mudziwe kuti simulinoka, koma Mulungu ali nanu, chifukwa anatiuza kale m'Masalimo kuti iyeyo amatonthoza anthu osweka mtima. Mwasweka mtima, Mulungu sakusiyani, akhala nanu. Ndipo ndi pemphero ndi pembedzero lathu kuti pamene tidzachoka malo ano kuyenda maulendo ataliatali osiyanasiyana, tikampempha iyeyo muzisomo zake kuti akayende nafe, kutiteteza, kutiyang'anira mpaka na pamene okondeka athu akalowe m'manda. Ndipo a state president poona chimene chatigwera kuti chagwa mwadzidzidzi, apereka 500,000 kwacha imene iperekedwe mawa ku banja lililonse kuti likathandizire ntchito imene ikachitike tikakafika kumudzi. Kotero mukamapita muonetsetse kuti mwatenga 500,000 kwacha ino akubanja
kuti zikatithandizire kukhala ndi mwambo umene abale athu akalemekezeke pamene akulowa m'manda. Ndi mawu umenewa mundilole ndikakhale pansi mizimu ya abale athu amene atisiya pakati pathu iwuse ndi mtendere. Pepani. mbiri kunali kulira kwa state president. Anthawi ino tilowa mu gawo la mapemphero, ndipo mundilole ndiyitane Bishop Dr. Chimwemwe Mtuwa kuti atitengere gawo limeneli, koma muchitule kwambiri chifukwa cha nthawi. Pepani. Chief Secretary Bambo Ligomega, amene mayimira State President pamwambo uno, chifukwa cha nthawi timalizenso motero kuchokera kuno ku Kambu Stadium muzinda wa Blantyre, amene timalandira matupi anthu amene adatisiya pa ngozi imene inachitika m'dziko la Zimbabwe, amene afika m'dziko matupi okwana 15. Chancho tunali pano kulandira matupi amene wakomanso kumva zoyankhula kuchokera kwa akuluakulu a boma amene adali nawo kumwambo pano. Isaac Salima, Tokoze Nzanga, Daniel Zimba, komanso Ali Kiponje amene naye limodzi, Jeje Gausi komanso Angela Saidi amene agwira nawo ntchito limodzi, komanso ine amene napenepo kuonera komanso kumvera kuchokera kuno Kanema ya Times. Pitizani kuonera programu ina osatira zikomo. And all their modern ambition pace, there is no margin for error. So much here